Hello everyone. This unit we still talk about companies, but our focus is on the grammar point, and the main grammar point we are going to talk about is the tense, which is present simple tense. You may need to know why you have to study present simple tense here. Yeah, it's very important because when we talk about the information of the company, when you talk about any company and you want to tell the people who asked you about the company, the information of that company, the tense that is most appropriate to use is present simple tense. Why so? Because present simple tense, we use it when we talk about information of facts, okay? And when you share the information of any company, it means you talk about facts of that company. So that's why present simple tense plays important role and it's very important for you. But when I teach you about grammar point, I don't want you to feel like bored with what I'm going to teach you. So I will teach grammar through context, meaning I let you see the information of new company and then point out about present simple tense use in the content. Hope you enjoy the new lesson and keep on practicing more and more, and you will find that it's not so difficult for you to understand, and you will know how to talk about company appropriately and correctly.สู้ๆค่ะ Well, here come my turn. Today we will study more about new company. Have you ever heard about the company Nestle before? I think you have heard about it because it's very popular, but we still need to know more about Nestle. When you see the name Nestle, perhaps you think of breakfast cereals, Nescafe instant coffee, or Nespresso machines. But what else do you know about the company? Yeah, we better check. For example, like, what are the products does Nestle sell and where? How many people work for the company? And why do they like to work with Nestle? And what does Nestle do to protect the environment? Please listen to the radio program Nestle in Focus to find the answers. The Nestle Company was created in 1866 by Henri Nestle. The first Nestle product was baby milk. The company still produces baby products today, but this is just one in a wide range of food and beverage products, including bottled water, breakfast cereals, and ice cream. It's a very successful company with sales last year of more than 107 billion Swiss francs. Nestle is a truly global company. Its head office is in Vevey in Switzerland, but it manufactures in 780 factories around the world and sells on all 5 continents. For this, it depends on its 276,000 employees. Nestle believes that it is important to invest in its employees. Training is an important part of its philosophy. In 2002, 65% of its employees received some form of training. That's one reason why less than 5% of employees leave every year. Nestle also invests in people outside the company, giving money and help to local communities. The company offers education in nutrition and health programs and gives free food. It also plays a role in protecting the environment by using less water, less energy, and less packaging. Stay tuned for more in Nestle in Focus right after the break. Okay, remember, after listening, what we have to check are 3
around 3 to 4 questions. Okay, I will start with the first one. The first one is, what are the products does Nestle sell and where? What are the products does Nestle sell and where? Okay, จากคำถามนี้พวกเราได้ยินอะไรเพิ่มเติมไหมคะที่เป็นสินค้านอกเหนือนะคะจากที่เขาบอกมานะคะพวกเราอาจจะคุ้นกับสินค้าของ Nestle จำได้ไม่ใช่ไหมคะก็คือที่เป็น baby products นะคะเป็น breakfast cereals นะคะแล้วก็เป็น Nespresso coffee machine ใช่ไหมคะแต่สิ่งที่ได้ยินเพิ่มเติมนะคะเพราะว่าอาจารย์ไม่ได้อยู่กับพวกเรานะคะอาจารย์ก็อยากจะแชร์สิ่งที่อาจารย์ได้ยินและอาจารย์ก็ really hope that you guys can find the answer as well. Okay, what I have heard from the listening, okay, the other products that I have heard are ice cream, and what? Bottles of water,นะคะที่อาจารย์ได้ยินก็คือไอศครีมกับ bottles of water ก็คือ drinking water ก็คือน้ำดื่มนั่นเองนะคะแล้ว where นะคะเขาขายที่ไหนโอ้อาจารย์ก็ได้ยินว่าเขาบอกว่า Nestle เนี่ย worldwide เลยนะคะ worldwide ก็คือจำหน่ายทั่วโลกเลยนะคะ and next question คำถามถัดมาที่เขาอยากให้เราลองคิดต่อยอดนะคะคือ how many people work for the company and why do they like working there? How many people work for the company and why do they like working there? นะคะมีนะคะพนักงานทำงานกับ Nestle จำนวนเท่าไหร่นะคะและทำไมเหตุผลนะคะว่าพนักงานถึงชอบทำงานกับ Nestleอาจารย์ก็สามารถฟังแล้วจับประเด็นได้ว่า because Nestle invest in employees ก็คือเขาบอกว่า Nestle เนี่ย invest in people โดยการให้ training นะคะให้ training เพราะฉะนั้นพนักงานก็เลยชอบทำงานกับบริษัท Nestle เพราะว่ามันน่าจะมีเรื่องของcareer progress นะคะมีความก้าวหน้าทางด้านอาชีพนะคะ And for the question, how many people work for Nestle? How many people work for Nestle? I can hear that it's quite a big number of employees. ได้ยินไหมคะว่าเท่าไหร่อาจารย์ได้ยินตัวเลขค่อนข้างมากเลยนะคะก็คือ 276,000 employees. 276,000 employees ตั้ง 276,000 คนนะคะที่ทำงานกับบริษัท Nestle ค่ะ Next question What does the company do to protect the environment? What does the company do to protect the environment? Wow, this is very important topic to talk about นะคะ about the company เป็นประเด็นสำคัญที่เราควรพูดถึงเกี่ยวกับบริษัทเลยหนึ่งในกิจกรรมที่เรียกว่าเป็น CSR นะคะเป็น CSR หรือตัวเต็มก็คือ Corporate Social Responsibility Corporate Social Responsibility เป็นกิจกรรมอะไรฮะรับผิดชอบต่อสังคมขององค์กรนั่นเอง Nestle ทำอะไรคะอาจารย์ฟังแล้วเห็นประเด็นค่ะว่า Nestle เนี่ย use less water less energy and less packaging นะคะ Nestle use less water less energy and less packaging อันนี้เป็นตัวที่ Nestle ทำแล้วได้ชื่อว่า protect the environment What about you? Have you got the same answer as mine? Okay, practice more and more and I think you enjoy studying about Nestle. Now, listen again. But this time, I want you to match the questions with the answers. But before you can match the questions with the answers, you need to know how to make a complete question. And I will teach you in details, so study carefully and you will know how to do. The Nestle Company was created in 1866 by Henri Nestle. The first Nestle product was baby milk.
The company still produces baby products today, but this is just one in a wide range of food and beverage products, including bottled water, breakfast cereals, and ice cream. It's a very successful company with sales last year of more than 107 billion Swiss francs. Nestlé is a truly global company. Its head office is in Vevey in Switzerland, but it manufactures in 780 factories around the world and sells on all 5 continents. For this, it depends on its 276,000 employees. Nestlé believes that it is important to invest in its employees. Training is an important part of its philosophy. In 2002, 65% of its employees received some form of training. That's one reason why less than 5% of employees leave every year. Nestlé also invests in people outside the company, giving money and help to local communities. The company offers education in nutrition and health programs and gives free food. It also plays a role in protecting the environment by using less water, less energy, and less packaging. Stay tuned for more in Nestlé in Focus right after the break. For question number 1, it's how old blah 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 the company. And you see that we need a verb here to complete the question. And which kind of verb should we use here? The word old is an adjective. So the most appropriate kind of verb we need here is verb to be, right? And when it is the question, the verb will come before the subject. And after this blank is the word the company, and the word company is the singular noun. Only one company, so it is a singular subject. Therefore, the verb to be needed here is a singular verb to be. And we need the verb to be to use with the place, which is the company. So the verb to be, the correct one is verb to be is. Now we can get the complete answer. The complete question for number 1 is, how old is the company? How old is the company, right? Next, number 2. You see, we still need a verb. But this time, we won't need a verb to be. Because when you read to the end of the question, you will find the verb of the sentence, which is specialize. And specialize is a main verb. It is not a verb to be. When the question already included a main verb, what we need when we make a question is verb to do. And verb to do, when we use in present simple tense, we have do and does. And don't forget, verb will come before subject in the question. So after the blank is the subject, which is the company again, and it is singular subject. Then we need verb to do, which is a singular form. And we need does to complete this question. So the complete question for number 2 is, what products does the company specialize in? What products does the company specialize in? And there is one more point I want to tell you. We add article de in front of the company to refer to the specific company, which is Nestlé. De is to make it clear that we are talking about Nestlé only. And the complete question for number 2 is, what products does the company specialize in? What products does
the company specializes in. Next, number 3. And this time you see that we cannot find any main verbs after we read to the end of the question. So it means we need verb to be to complete it. Remember, after the blank is the subject. As I have told you, in the question, the verb comes before the subject. And the subject of this question is plural, which is its annual sales. Its annual sales. Sales is the plural subject, so we'll use verb to be in the plural form. And the plural forms of verb to be in present simple tense is are. The complete question is, what are its annual sales? What are its annual sales? And number 4 is similar to number 3. Easy, right? We cannot find any main verb in the rest of the question, so we think of verb to be, and we have to check the subject after the verb, after the blank, okay, because subject come after verb in the question. And the subject here is its head office. Its head office. Head office is a singular noun, so we need verb to be is. And the complete question here is, where is its head office? Where is its head office? For number 5, you need to know more about the question word how many and the way to use it first. We use how many to talk about quantities, okay, จำนวน of the countable plural nouns, factories. So how many factories will be โรงงานกี่แห่ง okay, in Thai. And here there are 2 words missing. If you take a look carefully, you will see that we have after the blanks, okay, we have have HAVE, which is main verb, meaning me in Thai, okay? So we have the main verb, so we need to complete this question by using verb to do, and we need to complete subject, which is easy because now we are talking about Nestle. So the subject must be Nestle or the company, or you can use the pronoun it. So the subject is singular. We will use verb to do in the form of does to complete the question. And the complete answer is, how many factories does it have? How many factories does it have? And now it's your turn. I'll let you try to complete the question number 6 to number 10. Don't forget what I've taught you. Okay, let's try. Okay, I hope you can do it. And here are the answers.
Does the company sell products in all 5 continents? Does the company sell products in all 5 continents? Nestle จำหน่ายสินค้าในทั้ง 5 ทวีปใช่หรือไม่ How many people does the company employ? How many people does the company employ? Nestle ว่าจ้างพนักงานจำนวนกี่คน What does it offer its employees? What does it offer its employees? Nestle ให้สิ่งใดแก่พนักงาน Does the company do a lot of work in the community? Does the company do a lot of work in the community? Nestle ทำสิ่งต่างๆมากมายให้แก่ชุมชนใช่หรือไม่ How does the company protect the environment? How does the company protect the environment? Nestle พิทักษ์สิ่งแวดล้อมอย่างไร Well, so you have got all the complete questions about Nestle. So it's time for you guys to find the right answer for each one, okay? ตอนนี้พวกเราก็เติมนะคะ complete ประโยคคำถามนะคะตามหลักไวยากรณ์ที่อาจารย์สอน through context นะคะเรียบร้อยแล้วนะคะคิดว่าคงจะเข้าใจมากขึ้นและก็คงจะได้เทคนิคนะคะว่าเราจะตั้งคำถามเนี่ยนะคะเราควรจะทำให้สมบูรณ์โดยการเติมอะไรลงไปบ้างนะคะอาจารย์ก็จะสรุปง่ายๆนะคะสรุปง่ายๆนี่ก็อาจจะเป็นทางลัดนะคะเพราะว่าอาจารย์คิดว่าพวกเราก็คงไม่อยากเรียน grammar แบบ 100% อีกรอบนะคะแต่ยังไงก็ตามพวกเราก็จะต้องไปทวนด้วยตัวเองด้วยนะคะก็คือหลักการนะคะเทคนิคง่ายๆที่อาจารย์ให้ก็คือว่าถ้านะคะคำถามเนี่ยนะคะไม่มี main verb อยู่ในส่วนของคำถามเลยนะคะถ้าเราจะตั้งคำถาม present simple tense เนี่ยมันก็มักจะต้องการ verb to be นะคะแล้วถ้าเราจะเลือกใช้ verb to be ที่เป็น present ตัวไหนเนี่ยมันก็คือ is ใช่ไหมคะ am are เนี่ยนะคะ am ก็ตัดไปเพราะว่าเราไม่ได้พูดถึงตัวเราคือ I เพราะฉะนั้น verb to be present verb ที่เป็น am ก็ไม่มีสิทธิ์ตรงนี้นะคะมันก็จะเหลือ is กับ are เพราะฉะนั้นพวกเราก็จะต้องดู subject ของ question ว่ามันเป็น singular subject หรือ plural subject ก็ไม่ยากนะคะ subject ก็จะอยู่ตำแหน่งก็คืออยู่ข้างหลัง verb to be นะคะก็คือพูดง่ายๆก็คืออยู่ after blank นะคะก็คือหลังช่องว่างนะที่เราเติมเราก็จะได้คำตอบว่าเราจะใช้ is หรือ are ถ้าประธานที่เราเจอเป็น singular เราก็เลือก verb to be is ถ้าประธานที่เราเจอเป็น plural เราก็เลือก verb to be are นี่กรณีที่ในประโยคไม่มี main verb โอเคแล้วถ้าเป็นกรณีที่2ในส่วนของ question นั้นเนี่ยมี main verb อยู่แล้วนะคะ main verb ก็คือ verb แท้นะคะเช่น specialize เช่น produce เช่น sell อะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็น verb แท้พอเราเห็นตัว main verb แล้วเนี่ยเราก็จะต้องเอา verb ช่วยนะคะมาช่วยทำเป็น question อยู่ดีแต่ verb ช่วยที่จะมาช่วยทำเป็น questions จะไม่ใช่ตระกูล verb to be อีกต่อไปละก็จะเป็น verb to do แล้ว verb to do อย่าลืมว่าเรากำลังพูดถึง present simple tense นะคะเพราะฉะนั้น verb to do ที่จะใช้ใน present simple tense ก็จะมีแค่2ตัวก็คือ do or does do or does ก็เช่นเดิมค่ะเราก็ดู after blank หลังช่องว่างเพราะว่าใน question sentences ประโยค question ประธานจะ come after helping verb นะคะจะอยู่ตามหลัง verb ช่วยนะคะverb นะคะที่เติมลงไปเพราะฉะนั้นเราจะเติม do หรือ does เราก็ต้องดูว่าประธานที่อยู่หลังช่องว่างนั้นเป็น singular หรือ plural subject ถ้าประธานเป็น singular เราก็เลือก verb to do in the form of does ถ้าเป็นประธาน plural เราก็จะเลือก verb to do in the form of do okay it's not so difficult but it needs practicing remembering and understanding มันไม่ได้ยากมากแต่มันก็ต้องการความเข้าใจความอดทนการฝึกฝนนะคะคิดว่าทุกคนคงสามารถตามสิ่งที่อาจารย์สอนได้ทันนะคะแล้วเดี๋ยวคราวหน้าเราก็จะมาจับ
คู่คำถามกับคำตอบ about Nestle เราก็ยังอยู่กับ Nestle นะคะเราถามเรียบร้อยแล้วเรารู้คำถามแล้วแปลว่าอะไรอาจารย์ก็แปลให้ฟังแล้วทีนี้ก็เรามาหาคำตอบกันนะคะ enjoy นะคะ okay after you have completed all the questions you will see that from the meaning that I have told you the questions ask about location about sales about numbers of employees and a lot of things about company about Nestle so right now we will try to answer all questions by using the information that we have listened from the radio program Nestle in Focus so I'm gonna let you listen Nestle in Focus one more time before we match the questions with the right answer. Okay, let's listen again. The Nestle Company was created in 1866 by Henri Nestle. The first Nestle product was baby milk. The company still produces baby products today, but this is just one in a wide range of food and beverage products, including bottled water, breakfast cereals and ice cream. It's a very successful company with sales last year of more than 107 billion Swiss francs. Nestle is a truly global company. Its head office is in Vevey in Switzerland, but it manufactures in 780 factories around the world and sells on all 5 continents. For this, it depends on its 276,000 employees. Nestle believes that it is important to invest in its employees. Training is an important part of its philosophy. In 2002, 65% of its employees received some form of training. That's one reason why less than 5% of employees leave every year. Nestle also invests in people outside the company, giving money and help to local communities. The company offers education in nutrition and health programs and gives free food. It also plays a role in protecting the environment by using less water, less energy and less packaging. Stay tuned for more in Nestle in Focus right after the break. And here are the question number 1 to number 10. I will let you take a look at all of them again. How old is the company? How old is the company? Nestle ก่อตั้งมานานแค่ไหน หรือ Nestle มีอายุกี่ปี Number 2. What products does the company specialize in? What products does the company specialize in? Nestle เชี่ยวชาญในสินค้าประเภทใด And number 3. What are its annual sales? What are its annual sales? Nestle มียอดขายเท่าไหร่ Number 4. Where is its head office? Where is its head office? สำนักงานใหญ่ของ Nestle อยู่ที่ไหน Number 5. How many factories does it have? How many factories does it have? Nestle มีโรงงานจำนวนกี่แห่ง Does the company sell products in all 5 continents? Does the company sell products in all 5 continents? Nestle จำหน่ายสินค้าในทั้ง 5 ทวีปใช่หรือไม่ How many people does the company employ? How many people does the company employ? Nestle ว่าจ้างพนักงานจำนวนกี่คน What does it offer its employees? What does it offer its employees? Nestle ให้สิ่งใดแก่พนักงาน Does the company do a lot of work in the community? Does the company do a lot of work in the community? Nestle ทำสิ่งต่างๆมากมายให้แก่ชุมชนใช่หรือไม่
How does the company protect the environment? How does the company protect the environment? Nestle พิทักษ์สิ่งแวดล้อมอย่างไร Okay, right now you have got all questions, completed questions, and you know what each one asks about, and they are about Nestle. This time we will take a look at the answer, okay, the answers, and to match the questions with the right answer. The answer you will match next, okay, will be a short answer. A short answer. What is a short answer? A short answer means the answer that you just answer only a key part, okay? A keyword, the key part to serve the question. For example, if someone asks you, where do you live? Where do you live? This is asking about the place, asking about the place. So you may answer only the place. For example, you may answer in Bangkok or just Bangkok. No need to make it long, okay? So this is short answer. So okay, let's try matching the questions and the right answer of Nestle first, and we will discuss about how to write, okay, the long answer using present simple verbs, okay? We still focus on using present simple tense in talking about the company. Okay, let's try. And the answer, the first one, A, is 780 or 780. This is the number. So this is to serve the question asking about quantities. So asking about quantity is how many, right? And the number 780 serve the quantity of the factories. So the question which is best matches with this answer is how many factories does it have? How many factories does it have? May I move to D first? It's pretty much similar to A because this is about numbers, about quantity. So the question must start with how many. And you see the number is quite big number, 276,000. So this served to answer about employees. So the right question for this answer is how many people does it employ? How many people does it employ? People here means employees นะคะ For the answer C, yes it does. Yes it does. This is the answer to yes no questions. Yes no questions mean the question starting with helping verb to be or verb to do. And from the questions, we have two yes-no questions in number 6 and number 9. Number 6 is, does the company sell products in all 5 continents? Does the company sell products in all 5 continents? And number 9, does the company do a lot of work in the community? Does the company do a lot of work in the community? So from the two yes-no questions, we may have to check the appropriate answer. The answer is yes, it does, or in Thai ใช่ บริษัททำเช่นนั้น okay? So yeah, it's pretty much okay for both questions. We may have to take a look at the other answers. And if you take a look closely, you will see that may I move to answer G. Answer G is the answer to yes-no question as well. Because the answer is yes, it gives money and other help. Yes, it gives money and other help.
when we check the meaning of answer G which means ใช่ค่ะบริษัทให้เงินและความช่วยเหลืออื่นๆ so this answer matched the most to the question number 9 right because number 9 it talks about บริษัททำงานมากมายให้แก่ชุมชนใช่หรือไม่ okay so G matches with the question 9 C yes it does will be for question number 6 so the question number 6 does the company sell products in all 5 continents and the answer is yes it does does the company sell products in all 5 continents yes it does and we have one more question and answer which is number 9 does the company do a lot of work in the community does the company do a lot of work in the community and the answer remember is G yes it gives money and other help yes it gives money and other help and I will show you one more answers okay to match with the question this is E more than 107 billion Swiss francs more than 107 billion Swiss francs มากกว่า107,000 ล้านฟรัง Swiss okay so easy because the answer here is about what the keyword is about money it's about money so there is only one question talking about money which is question number 3 it's about annual sales okay annual sales so this is best matches with number 3 what are its annual sales what are its annual sales so the answer is again more than 107 billion Swiss francs okay now I will let you try all the rest which is from answer E to I okay E oh no sorry F to G let's try and we will check the answer after this ทีนี้ไปดูคำตอบกันนะคะที่อาจารย์ฝากนักศึกษาทำเริ่มตั้งแต่ข้อ F นะคะถึงข้อ J นะคะทำได้กันไหมคะเดี๋ยวเราจะมาตรวจคำตอบกันโดยอาจารย์จะใช้ตัวคำตอบนะคะเป็นตัวเลือกคำถามที่เหมาะสมนะคะเริ่มจากคำตอบข้ออะไรคะข้อ F ก่อนนะคะข้อ F คำตอบก็คือคำตอบที่ให้ไว้ก็คือmany possibilities for training many possibilities for training ซึ่งหมายถึงอะไรคะโอกาสมากมายในเรื่องการฝึกอบรมใช่ไหมคะโอกาสมากมายในเรื่องการฝึกอบรมชัดเจนเลยค่ะว่านี่เป็นอะไรคะสวัสดิการเป็นสิ่งที่บริษัทให้กับพนักงานซึ่งก็ไปพ้องกับคำถามที่เขาถามว่าบริษัทเนี่ยให้อะไรกับพนักงานบ้างจำได้ไหมคะคำถามข้อนั้นก็คือข้อ number 8ใช่ไหมคะที่บอกว่า what อะไรนะคะ does the company offer its employees what does the company offer its employees หรือเราจะใช้เป็น what does it นะคะ offer its employees ก็ได้ it ก็คือบริษัทนะคะ what does it offer its employees ก็ได้แล้วก็คำตอบก็จะพอดีกันเลยว่า many possibilities for training many possibilities for trainingนะคะอาจารย์จะอ่านคำถามแล้วก็คำตอบคู่กันให้เห็นนะคะว่ามันเหมาะสมนะคะ question number 8 what does the company offer its employees answer F many possibilities for training คำถามนะคะ number 8 บริษัทให้อะไรแก่พนักงานบ้างคำตอบโอกาสมากมายในการฝึกอบรมเข้าใจไหมคะคิดว่าคงทำถูกตรงกับของอาจารย์นะคะมาต่อกันนะคะ
ข้อ G เราทำไปแล้วจำได้ไหมคะตอนที่อาจารย์อธิบาย yes no questions นะคะแล้วก็ skip ข้ามไปที่ข้ออะไรเลยคะไปที่ข้อ H นะคะข้อ H คำตอบที่เขาให้มาคือ food and beverages food and beverages นะคะก็คืออาหารและเครื่องดื่มต่างๆนะคะอาหารและเครื่องดื่มต่างๆมันจะไปสอดคล้องกับคำถามข้อไหนนะคะอันนี้ก็คงเลี่ยงไม่ได้ทุกคนก็จะต้องแปลถูกไหมคะจะได้รู้ว่ามันถามแล้วมันตอบตรงกันไหมถ้าจำได้นะคะเพราะว่าเราก็รีวิวคำถามไปทุกคำถามแล้วอาจารย์ก็อธิบายไปความหมายไปทุกข้อแล้วนะคะมันก็จะไปตรงกับการถามอะไรคะความเชี่ยวชาญนะคะในการผลิตสินค้าของ Nestle นะคะก็คือคำถามข้อที่2นะคะทุกคนดูที่คำถาม number 2 นะคะ number 2 คำถามที่เรา complete นะคะที่เราเติมเป็นคำถามสมบูรณ์แล้วก็จะได้ว่า what products does the company specialize in what products does the company specialize in ก็คือผลิตภัณฑ์ใดบ้างที่บริษัทมีความเชี่ยวชาญนะคะมันก็ตรงกับคำตอบเลยว่าอะไรคะเป็นผลิตภัณฑ์ประเภทอาหารและเครื่องดื่มต่างๆเดี๋ยวอาจารย์จะอ่านคำถามคู่กับคำตอบอีกรอบนะคะเราจะได้เห็นชัดเจนว่ามันสอดคล้องกันนะคะโอเค question number 2 what products does the company specialize in what products does the company specialize in answer answer H food and beverages food and beverages ลองให้เสียงภาษาไทยดูนะคะคำถามบอกว่า number 2 ผลิตภัณฑ์ใดที่บริษัทมีความเชี่ยวชาญผลิตภัณฑ์ใดที่บริษัทมีความเชี่ยวชาญคำตอบผลิตภัณฑ์อาหารและเครื่องดื่มต่างๆผลิตภัณฑ์อาหารและเครื่องดื่มต่างๆเห็นไหมคะสอดคล้องกันเลยถามสิ่งที่เราตอบพอดีเลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูข้อถัดไปกันค่ะคิดว่าข้อนี้ทุกคนก็คงถูกนะคะไม่ยากใช่ไหมคะข้อถัดมานะคะข้อถัดมายิ่งง่ายค่ะเพราะว่าแม้ว่าจะเห็นคำตอบมันดูจะอ่านยากนิดหนึ่งนะคะแต่ก็เดาได้ว่ามันคือชื่อเมืองนะคะเพราะว่ามันมีชื่อประเทศคอมมาแล้วก็ชื่อประเทศตามหลังคำตอบที่อาจารย์พูดถึงก็คือคำตอบข้อ I นะคะบอกว่า Vevey แล้วก็ Switzerland ใช่ไหมคะ Vevey Switzerland ก็เดาได้เลยว่า Vevey ก็คือชื่อเมืองเพราะว่าประเทศสวิตเซอร์แลนด์ทุกคนก็คงรู้จักนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้น่าจะเป็นถามเกี่ยวกับสถานที่ถูกไหมคะพอถามสถานที่เราคงจำได้นะคะว่าเป็นสถานที่เราก็ต้องอะไรฮะก็จะต้องถามขึ้นต้นด้วย question word ว่า where ใช่ไหมคะมันก็มี number 4 ค่ะที่คำถามบอกว่า where นะคะขึ้นต้นใช่ไหมคะ where และคำถามที่เป็น complete answer ก็คือ where is its head office ใช่ไหมคะ where is its head office นะคะสำนักงานใหญ่นะคะของบริษัทเนสเล่ตั้งอยู่ที่ไหนนะคะสำนักงานใหญ่ของบริษัทเนสเล่อยู่ที่ไหนนะคะคำตอบก็คืออยู่ที่เมืองเวเวประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะอาจารย์จะอ่านคำถามกับคำตอบคู่กันให้ฟังอีกรอบนะคะก็คือ question number 4 where is its head office where is its head office answer I'm Vevey Switzerland Vevey Switzerland นะถ้าเป็นภาษาไทยก็ถามว่า number 4 นะคะข้อ 4 สำนักงานใหญ่ของบริษัทเนสเล่อยู่ที่ไหนสำนักงานใหญ่ของบริษัทเนสเล่อยู่ที่ไหนคำตอบอยู่ที่เมืองเวเวประเทศสวิตเซอร์แลนด์อยู่ที่เมืองเวเวประเทศสวิตเซอร์แลนด์ง่ายมากเลยใช่ไหมคะโอเคเราก็มาถึงคำตอบสุดท้ายแล้วนะคะคำตอบสุดท้ายของเราก็คือข้อ J นะคะคำตอบ J บอกว่า by using less water less energy and less packaging
คำตอบนี้ขึ้นต้นด้วย by ใช่ไหมคะแล้วก็บอกวิธีการเพราะฉะนั้นคำถามก็จะถามวิธีการใช่ไหมคะquestion word ที่ถามวิธีการก็จะเป็น question word how นะคะ h o w how เราก็มี question word นี้ใน number 10 นะคะใน question number 10 ที่ถามว่า how does it protect the environment how does it protect the environment ก็คือบริษัทพิทักษ์สิ่งแวดล้อมอย่างไรนะคะบริษัทพิทักษ์สิ่งแวดล้อมอย่างไรแล้วเราก็ตอบวิธีการว่า by using less water less energy and less packaging โดยการใช้อะไรคะน้ำให้น้อยลงนะคะคือประหยัดแล้วก็ทำโดยการใช้อะไรคะพลังงานน้อยลงแล้วก็บรรจุภัณฑ์เท่าที่จำเป็นนะคะอาจารย์จะอ่านคำถามกับคำตอบคู่กันอีกครั้งนะคะก็บอกว่าอะไรคะ how does it protect the environment how does it protect the environment by using less water less energy and less packaging by using less water less energy and less packaging บริษัทพิทักษ์สิ่งแวดล้อมอย่างไรบริษัทพิทักษ์สิ่งแวดล้อมอย่างไรโดยใช้น้ำอย่างประหยัดพลังงานลดลงและบรรจุภัณฑ์เท่าที่จำเป็นนะคะทุกคนจะเห็นว่าไม่ยากเลยใช่ไหมคะทุกคนได้คำถามและคำตอบคู่กันแล้วใช้เวลาในการ study อีกครั้งหนึ่งนะคะ read question and answers again and we'll come back to check grammar point which is present simple verbs okayเดี๋ยวเราจะกลับมาดูกันอีกครั้งหลังจากให้พวกเรามีโอกาสได้อ่านแล้วก็ได้ทำความเข้าใจคำถามคำตอบอีกรอบหนึ่งนะคะใช้เวลานะคะและทำความเข้าใจคำศัพท์ใหม่ๆด้วยนะคะ new words ต่างๆแล้วเดี๋ยวจะกลับมาสรุป grammar point ว่า present simple tense เนี่ยเวลาใช้เนี่ยกริยาจะเป็นอย่างไรนะคะโดยมีแบบฝึกนะคะเดี๋ยวเราจะกลับมาทำแบบฝึกเน้นที่ present simple verbs นะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเจอกันค่ะ Now I will teach you how to make a short answer longer okay so we're gonna try answer in a long sentence or a complete sentence which consists of subject verb and the answer subject verb and the answer okay let's see how to do it from the question how old is the company? How old is the company? When you answer in short, it's more than 140 years old. More than 140 years old. But now, I will make it a long question. A long question consists of subject and verb and the answer. Subject and verb and the answer. So, how old is the company? When we answer, we're gonna use the subject in the question, okay, to answer. So, the answer gonna be the company as a subject and followed by the verb, which is verb to be is. So, it's gonna be the company is and then the answer. So, the complete answer, which is a long answer, is the company is more than 140 years old. The company is more than 140 years old. And next, number 2, the question is, what products does the company specialize in? What products does the company specialize in? The subject is the company, and we have main verb, which is specialize. Okay, so when we answer, we need to have, okay, in a complete or a long answer, we need to have subject and verb, okay, and here is the main verb, it's not verb to be, and we're gonna have the subject, which is the company, and the main verb is specialized. But wait, when you use specialize in the answer, it's not the question anymore. We don't use verb to do does here, so specialized will be back
to specialize with s because the subject is singular, the company, okay, is singular subject. So we need to add s or es to the main verb. So specialize becomes specializes. So the complete answer or the long answer for this question is the company specializes in food and beverages. The company specializes in food and beverages ค่ะ Now it's your turn. I have taught you number 1 and number 2 already. So I will let you try number 3 to number 10 for a while, and then I will show you the answer. Please do it by yourself before checking the answer. Okay, let's do it. And here are the complete or the long answers for number 3 to number 10. Number 3, its annual sales are more than 107 Swiss francs. Number 3, the annual sales are more than 107 Swiss francs. Number 4, its head office is in Vevey, Switzerland. Its head office is in Vevey, Switzerland. And number 5, it has 780 factories. It has 780 factories. And number 6, yes it does. It sells the products in all 5 continents. Yes it does. It sells the products in all 5 continents. Number 7, it employs 276,000 employees. It employs 276,000 employees. And number 8, the company offers its employees possibilities for training. The company offers its employees possibilities for training. Number 9, yes, it gives money and other help. Yes, it gives money and other help. And the last one, number 10, it protects the environment by using less water, less energy, and less packaging. It protects the environment by using less water, less energy, and less packaging. Okay, now we come to an end of lesson 2, okay, which is about present simple tense. I think you understand more how to use correct present simple verbs นะคะคือตอนนี้เราก็มาถึงท้ายนะคะของ lesson 2 ซึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับ grammar หลักของเราตัวนี้ก็คือ present simple tense ใช่ไหมคะอาจารย์จะทบทวนให้อีกครั้งสั้นๆนะคะว่าทำไมเราถึงจะต้องใช้ present simple tense ทุกคนจำได้นะคะเพราะว่าเรากำลังพูดถึงข้อมูลข้อเท็จจริงของบริษัทใช่ไหมคะเราบรรยายบริษัทเพราะฉะนั้น the most appropriate tense นะคะที่จะใช้ explained facts ก็คือ present simple tense นะคะแล้วการใช้ present simple tense มันก็ไม่ยากนะคะโดยเฉพาะเวลาใช้บรรยายบริษัทไม่ว่าจะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับชื่อของบริษัทนะคะ official name ข้อมูลเกี่ยวกับ location ของ head office หรือของ headquarters ข้อมูลจำนวนของลูกจ้างหรือพนักงาน number of employees นะและข้อมูลอื่นๆอีกนะคะมากมายที่เกี่ยวกับบริษัทเราก็จะใช้ present simple tense แล้วข้อสำคัญก็คือเราจะต้องผัน verb ให้ถูกต้องนะคะก็จำง่ายๆนะคะเดี๋ยวอาจารย์จะขึ้น subtitle ให้อีกครั้งหนึ่งนะคะก็คือถ้าประธานเป็น singular เราก็จะใช้ present simple verb ที่เติม s หรือ es นะคะนะถ้าประธานเป็นพหูพจน์หรือ plural เราก็จะใช้ present simple verb ที่ไม่มีการเติม ses อันนี้กรณี main verb นะคะแต่ถ้าประธานนะคะต้องการ verb to be ถ้าเป็น singular subject verb to be ที่ไม่ใช่คนนะคะไม่ใช่ I เพราะเราไม่ได้พูดถึงตัวเรานะคะก็จะใช้ verb to be is แต่ถ้าเกิดประธานเป็น plural
เราก็จะใช้ verb to be are นะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะต้องจำก็มีประมาณนี้นะคะแล้วพวกเราก็หมั่นทบทวนนะคะแล้วคิดว่าก็คงไม่พลาดแล้วถ้าเกิดกลัวลืมนะคะทบทวนแล้วจะดูว่าจำได้แล้วเขียนได้ไหมเราก็เจอกันใน lesson 3 นะคะ lesson 3 ก็จะได้เขียนเต็มเลยเกี่ยวกับ company profile แล้วก็จะต้องเขียนบรรยายประวัติข้อมูลบริษัทโดยใช้ present simple tense อีกแน่นอนเลยค่ะแล้วเจอกันนะคะสวัสดีค่ะ